Hello everyone. Lero, I just want to put a comment on issue mene kuvanga security pa social media ya contract mene abasido Alfred Gangata. First and foremost, ineo, there's nothing wrong in awarding that contract to Masters Security. Chifukwa sizikugwirizana ndi zawo minister. This company has been there even before Gangata became a cabinet minister. And the Master Security abezepo ma contract angapo mboma. Nobody talked about it. So why should people get to talk now just because Gangata is a minister? No. And the one thing we have to realize is anzatu wa ma contract ao abwelesa poera, they have shown transparency. Ifeyo MCB nkapeleka ma contract onena kuti sana bwereko pa group poera. Somebody rewarded a contract to his wife ku Greenbelt ya 5 billion. Koma sizina bwere poera sizina yankulidwe. An official ku State House gave a contract kwa mkazi wake ya landscape. Sizina bwere poera sizina yankulidwe. So is it because lero ndi Gangata andifetire kunja kwa boma ndi anthu tiyankhule kwambiri? No. And the one thing we also have to realize it chinthu chimene ineyo ndatengerapo phunziro kwambiri ku DPP. Anzatuwa, at least they are organized. And amadziwa kuti munthu anagwira ntchito tikwenekera timpange reward. This is what is supposed to be happening even ku MCB titengerepo phunziro. Munthu akagwira ntchito akaononga zake amayenekera zikumbukiridwa boma likatengedwa. Ifeyo ma contract amaperekedwa kwa anthu amene sanagwire ntchito, they did not use their resources kuthandizira chipani. Kuma they were awarded my contracts and my contract are just watapangidwa award palibe amene anapindula. It is just them and their families amene anapindula. So ikabwera issue ya Gangata yomwe at some point anazapangisako team yake ya mpira imene inapindula anthu osiyana ma player and obviously they were getting paid anality management ya team chani osewo ankalipiridwa just because of the benefits amene anapeza kuma contract amene amapasidwa aja. So honestly I don't see anything wrong panopa kuti Gangata wapasidwa contract. At least zake anthu ena anapindula, even dziko linapindula pamene anthu ena amadya okha. So tiphunzirepo so kuti anzathu amene apangira chonje and Gangata akamapangisa misonkhano yawo, he has been saying it openly kuti neru ndikuuza ndrama zanga sindikutipempha ndrama kwa munthu nese sindikutenga ndrama za munthu ena. I'm using my own resources. And in my previous video I also said na kuti ngati kuli munthu amene anagwira ntchito ku Central Region kunoko, Gangata uja anagwira ntchito kulimbana ndi MCB. It was not a joke. And akuluakulu we are talking about Central Region imene kuli kuchipinda kwathu ifeyo ngati MCB. And for your information, DPP got more votes in the Central Region than in any other region. So kumpanga reward Gangata because of that, honestly I don't see anything wrong. Zimezi mafunika kuti you should see the effort ya munthu wina and you reward that person. Chifukwa munthu yonse amapanga invest ku Japan, the party has benefited from his resources. So zimafunika kumapanga empower anthu otero kutengera pa level ya ku Japan. This is what is supposed to be happening. And mbuyo mosemu anthu timapanga complain kuti ayi ma contract o akupasana anthu akumwera, and uyu tusibiwa kumwera, he is a chewa ndo wa ku Central Region, which means kuti zina zimene anthu timayankhula they have extended the opportunities to achewa ena, and anthu ena apezapo somwe olembedwa ntchito pomwepo. So and we should not just argue for the sake of arguing just because contract wapasidwa ndi Gangata. No. Apopo tithokoze kuti APM uyo ali ndi timu okumbukira anthu amene agwira ntchito amazozunoti anthu awa the sacrifice that they have put in tikwenekera kuti tapange reward kuti kusogolo kuso anthu asazathandizire. And it should be a lesson kwa anthu amene alazi pani kuti people that fight for the party amenekera kumapangidwa reward, amenekera kumapangidwa consider, because they are the people amene amathandizaso kuyendesa chipanicho. So this is a very good example kuti anthu tizikumbukira wina wake akachita zabwino, osati zingobwera anthu ena ake ungochokera ukoti palibe chimene apanga kubwera kuti azachirere. So kwa ineyo there's nothing wrong in him
being awarded this contract, because he's not just going to benefit iyeyo ngati munthu. Izipindulira anthu ambirimbiri, ndi anthu ambiri amene adalembedwa ntchito, amene adapindule, amene azikasamalira mafamily zawo. Pamene ife ngati MCP munthu opereka chimbaula chake kuti chiziyenda chizigwira ntchito ku chipani kupanga kampeni, kumufinya kuonesesa zonena kuti uyu atithane naye timmalize basi. Pamene sizimenikira kukhala choncho, zimafunika kuti at least anthu amene anagwira ntchito, amene anavutikira, amene they used their resources, now also apinduleko. So I'll say congratulations to Master Security for the contract. Honestly, he deserved that contract, and he truly deserved that contract. Muntuja, he fought a good fight. Let's put politics aside. Koma bazabwino muntu akachita tiziyamikira kuti munthu uyu ntchito anagwira, and anapanga the best campaign team imene inamuthandiza kuti awine. So kwa ineyo mawa amene nganene ndoti congratulations. Mlembi wamkulu wa bungwe la Public Affairs Committee PAC Mwachidule alankhulapo pa za zokhudza Malawi Revenue Authority MRA ndi makampani atatu amene MRA ikufuna ilowe nawo mu mgwirizano woti makampaniwa azipereka ntchito za chitetezo. Mgwirizano umene ndo wa ndalama zokwana 5.4 billion ku makampani onse atatu amene akuphatikizapo kampani ya Master Security imene ndiyokhudzana ndi nduna ya Zandziko olemekezeka Alfred Gangata. So nkhani imene ili mkamwa mwa anthu ndiyokhudza kampani imeneyi kuti kodi zakhala motani. Ndiye amatoga kunena kuti no, palibe cholakwika chilichonse ngati kampani ili ndi zoyenera kulowa mu mgwirizano ndi mabungwe a boma, ndipo kampani iliyonse ndiyololezedwa. Zimenezo ndizoona. Komanso titsindike pano kuti palibe malamulo amene amaletsa kuti kampani imene iliyokhudzana ndi munthu wandale, kaya ndi nduna, kaya ndi ndani, isapange nawo migwirizano pa Chingerezi kuti contract yosiyana-siyana. Malamulo amene kulibeko. So Master Security ndiyovomerezedwa kupanga contract ndi bungwe lilonse la boma kapena boma kumene, osatengera kuti eni yake ndani. Zimenezo amatonga akunena zoona. Koma mafuna tiunikirane kuti anthutu zimene akukamba kwambiri si zimenezo. Fambira akudziwa kuti siwoletsedwa makampani amene akuphatikizapo Master Security, enawo ndi Kamugadi, enayo ndi Iringa. Koma nkhani ndi yakuti poyamba tiyang'ane ndalama zimene MRA ikufuna ipange ngati contract nthawi inoyi ya makampani amene akudzangopereka ntchito za ulonda. 5.4 billion Malawian kwacha, ndi anthu akufunsa kuti kodi ndi zoyenera nthawi ino kumapangano contract ngati imene kapena mgwirizano ngati umene, pamene bomali likulephera ngakhale kutenga chimanga ku Zambia kubweretsa ku Malawi kuno. Pa Zambia pompa kuti Amalawi mwina athandizike, kapena tikanadikira kaye chitetezochi kuti mwina tidye kaye chimene amatonga mwina sana chikhudzeko. Chachiwiri, malamulo aza mgwirizano pakati pa boma ngati ukufuna upange malonda kapena upereke ma services ku boma, ufuna contract, tili ndi malamulo amene amachokera mu PPDA Act. Now, mu PPDA Act mukapita ku section 75 imanena kuti boma kapena bungwe lilonse la boma silingalowe mu mgwirizano wa malonda ndi kampani iliyonse kapena munthu aliyense amene ali ndi akuyankha milandu. Nde tikaonano Agangata ali pa belo milandu yokhudza misonkho ndiko MRA konko, ndipo amene amayimira mlandu umenewo ndi amene ali mkulu wa MRA pakali pano, Felix Tamblas. So anthu akudabwa kuti kodi
tikatenga lamulo limeneli ndi imene akufuna kuwapatsa contract, IMRA sangalongosole kuti kodi za milanduzi zidathera pati.